Тахана 2016-гӀа шо, 7-гӀа август. Тахана со кхеча сан дай хиллачу хьаьтта. Сан ден-нана дохочу 1944-чу шарахь хӀокху юккъехь хилла. ХӀокху тхо тоьмаш юккъехь хилла, цуьнан цӀийнош эр ду цуьнах. Ну, хӀетахьлера цӀийнош хилла-кх уьш. ТӀаккха воккхахволу кӀант, сан да, охьа эвла юккъехь юьртахь хилла, хӀара юьртана цхьа 300-400 метр йистехь ю. ТӀаккха хӀокху ялх беран цӀий хилла, тхан да тӀехь ворхӀ бер хилла цуьнан. ХӀокху тоьмаш юккъехь цӀа долуш. ХӀинца хӀара цӀан яьлла, буц яьлла, хӀара ца хилча-м кӀелхьа хилла тӀулгаш гуш бара цигахь. Нах бохуш бу аьлла хезна, Ӏуьйранна шен ялх бер чохь дитина, 200-300 метр йолчу юьртахь шен кӀант волчу яхана и. ТӀаккха тхан нанас дуьйцу. ТӀаккха тхан да сахуьлуш божарий дӀагулбина хилла эвла юккъе, праздникана гулдош 23-на аьлла. Тхан нанас дуьйцу, йиъана схьаиккха бохура, Ресибат бохуш ю бохура. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ХӀун, мича вахана аьлла, шен кӀентан цӀе яккха бохура цо. Цаба олура цара цунах. Цуьнан бакъ цӀе Ӏумар-Паша хилла, тхан ден цӀе, а дас-нанас Цаба аьлча дисна. Уьш эвла юккъе охьабигна-кх, дохадо боху вай тахана, элина боху шен нанас ша, сан нанас ша. Оцу ша кхоьллинчу Делора ца йохайо, шена Ӏотта аьчкаш да карош, Ресибатна аьлла, юхарне хьаледа бохура. ТӀаккха цуьнан йоӀа дуьйцура тӀаккха. Шаьш цуьнга кхойкхуш ду бохура, яхье а елча. Ша цӀа а йо, хьалайогӀуш ю аьлла, шайга кхайкхинчу хенахь шозза топ елина бохура. Новкъахь и юьхьара отара хӀорш Ӏаш болу меттиг юьртал арахьа а йолуш го лаьцна хилла гӀазкхаша. ТӀаккха шен хӀара юьрта хьалайогӀуш гайча, бераш хӀокхунна кхойкху хезаш хилла шина салтичун, шина салтичун хилла окоп хӀинца янза ю иттех, Г-образный окоп ю. ТӀах-тӀах хаьлла цаьршимма шимма хье юккъе цхьаъ кхеттера, бохура тхан дас. Юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа цуьнан и дӀайоьллина меттиг аьхкича, цуьнан туьтанах гайна дара цунна. Пхьарсаг а йоккхуш, и каггаш схьа а яьлла бохура. Ицца йийнера цара и. ТӀаккха охьадоьду ялх бер, тхан ден йиша дуьйцура ша жима бохура. Шен ненан калош хьа а яьхна, цхьана салтичо я йийнар хиллехь, я кхин хиллехь, шена хьалха тийса бохура, ша когаш Ӏуьйр ю бохура, 23 февралехь шаьш деш ду бохура, когаш Ӏуьйр баш, мача шайна тӀе ян яц бохура. Шайн нанна тӀаьхьа хьалхана ара лелхана. ТӀеюха аьлла. Уьш ша цунах тӀе ца юха а яхьар яцара боху, ша тӀе ца юхчий, цо ца аьлчий, шен мача а яцара боху когах. И шен еллачу ненан калош юхана, охьадовла, охьадовла аьлла, шаьш нанна тӀехула а даьхна. Некъа юккъехь йоьжахь йолчу нанна тӀехула а даьхна. Шаьш эвлачу охьадехна бохура. ТӀаккха вай цхьа Ӏийна дохийна олу, цхьа Ӏаш верг хилла хӀара ву-кх. Дукхахберш Ӏаш хилла. И хилла церан адамех дог лазар. Мел акха дог долчо ялх бер ненан докъа тӀехула а даьккхина, цхьана къоман дуьгур моттуш вац со. Тхан дас дуьйцура, когахь-коьртахь доцуш, шаьш гулдинчу эвла юккъе вайн баба йий аьлла, уьш тӀебаьхкича, иццахь ца велла, ша дог иккхина лийр вацара, дерг кегий бара. Уггар жиманиг чеда веллана даьхьара ша, цхьаберш цхьа нехан салазаш ю бохура, йоьзна, иштта оцу тӀе туьйсуш дӀа а схьа, сигара охьа Айти-махка кӀел, где-то 35 иштта километров ю. Ицце охьа шина дийнахь буьйсанна, новкъахь буьйсанаш йохуш, и адам дерг охьадаьккхина. Иштта хилла церан дахар, церан кхоллам а, тӀаккха иза АллахӀ Делехь ду. ТӀаккха хьалавеача хӀокху хьатта хӀуттуш Ӏедал ду-кх иза. Абузар ду-кх. Абузар аьлча кхечу цхьана поэта ду-кх яздина. ХӀара ю сан дай хилла кев керта тӀе уьйтӀе, замано теӀийна кху тӀехь шен бала бохуш. И нах хьегга хир ду-кх цара, хьеггара дистиш къемат де хӀоттийна-кх царна. ХӀо стоьмаш юккъехь. Сан ден-ненан, сан ден оцу хенахь церан да велла, где-то 4 шо хилла. ХӀара церан хилла беш ю. ХӀинца хӀо тӀехь мангал хьокхура цхьана хенахь. ХӀо тӀехь докъура кхин а доккхура. ХӀинца ерг цхьана яьлла лаьтташ ю хӀара. ХӀо де къахйохуш цхьана ю. Юха Айтимахка машенаш хьовжийна шаьш бохура. Студебекерш олу бохура церан, американский машенаш ю бохура. Иццара охьа дигна Хасавюртахь поезд тӀе а даьхна, шаьш дӀадигна бохура. ДӀадигча Средняя Азияхь хьакхарчий кхаьбча, беданаш чу охьа а бассийна. Ах балан а белла. Тхан цхьа дейиша, цхьа деваша хьадеана иццара, ворхӀ адам дӀадахча. ХьадогӀуш, и дӀадуьгуш хьеггара, хьеггара, хьеггий-те аьлла, юха хьеггара. 56-й годехь. 56-й годехь август баттахь. Нохчашна бакъо яьлла аьлла, хезча баш яьлла, бакъо лелла хьакхаьчча яьлла а йоцуш. Дуьххьара Нохчийчу еанчу ялх семьях цхьа семья тхайниг хилла. 1 сентябрь 56-й годехь Хасавюрт биссина. Хасавюртара машенаш лаьцна Сесана баьхкина, Сесанара где-то 20 километр хьалха гӀаш хьалабаьхкича. Кхо буьйса яьлча суьйли милицис тӀаьхьа а баьхкина. Юха Хасавюрт вокзале дерг шаьш даьхкинчу дӀагӀо шуна цхьа а бакъо ца яьлла аьлла. Охьа бигга, иштта кхузза бигга охьа. Хьалаоьхуш, охьа буьгуш. 57-й годехь бакъо яьлча, тӀаккха хьалабахкарх бисина. ХӀа, дийца дукха дара аш шуна. Хезачун хаза хезар, ца хьовчун хаа хаьара аьлла элира аса. ХӀара сан ирзе сайна, со виссинчу хенахь хьажа хьан тӀедоккхуш вара сан. ХӀинца баш докъур хьаш долуш стаг вац. КӀант ша хьокхур юн боху хӀара ац. Хьакхахь докъур хир ю-кх. ХӀо кертас даим хьечаш тоьмаш кхиийнера ас. ХӀокхахь бу матташ ву ас хьечаш. Бу. ХӀара Чомакх хьачу эрг бу хӀара. Хьуна хьабалар ЦӀентара хьа ду. Хьо юьрта ЦӀентара хьа кхехьаш даьржара хӀара Чомакх хьечаш олура оха хьуна, чернослив олу хьуна гӀазкхаша. Цхьаъ олу хӀара дукха слива ма ю хӀара, мелха сорт ю хьа аьлла суна. Хьошара хаза дан ду хӀорш хьо тӀаьхьа. Гаьнаш охьа саттийна лаьтташ. Сайн ирзен го боккхуш ву керти, керти юххе хьула. ХӀара баӀара ду, баӀарш, баӀарш дац хьошара. БаӀара ду. ХӀара хӀун яра сан? Цхьа хӀума хӀара ю, баӀарш тӀехь хӀума ю, хьач бу хӀара. ХӀара саттийна бу. Гаьнаш охьа а даьхкина бу хӀара тӀехь хьечаш долуш. ХӀокхе аса хьаьжкӀаш йоьру. ЧӀогӀа хаза хьаьжкӀаш хуьлура хӀокху тӀехь, цо совет Ӏедал долчу хенахь. Майе бохуш йийча ца магуьйтучу хенахь. Лачкъе йоьру, юьстана йоьттуш яра хӀетахь беш. балхахочуьнга, пачхьалкхан балхахочуьнга 15 соти йойтура, колхоз олуш яра цхьана юкъара бахам бу бохуш. Юкъара бацара и, лелош волчу цхьана шина-кхаа хьаькаман бахам бара-кх. Колхозехь волчун 20 соти гектар поле дакъа хуьлу-кх йойтура. ТӀаккха и сов яьлла лачкъийна езаш хуьлура. Ас сох ирзе йоьру, тӀаккха хуьлучу хенахь кхехко, етта, чӀогӀа чомехь хуьлура, хаза хуьлура. Ха дерг дагалецамаш, дагалецамаш, юха а дагалецамаш. Хила со жима волчу хенахь сан деца кол дӀайоккхура аш шуна вай дохийначу хенахь, кол яьллера хӀокху хаза нехан сан юкъах чекх ца воллуш, хьорам бара, хьамц бара. Кол дӀа а яьккхина, и тӀе кӀел тесна, цуьнах цӀе а тесна, ирзу дира оха хӀокхунах. ХӀокхунах горга хьарч олу. ЧӀогӀа мерза чомехь хьарч бу хӀара. Маж бел. Шорта болу дела баш бер кхачан ца кхочу. Охьавеллачохь шорта болу дела. Чомакх хьарч, горга хьарч цхьаьна ийна бу хӀара шиъ цигахь. Беркат цӀано ламчахь ю. Ахьа мел кӀорга чу хӀаваъ озарх. Цхьа а новкъарло яц хьуна. Цхьаъ чоме мукъа хьажа. Дера яц. ХӀара хьеча хилла хӀошура дика. Хьуна оккхаллош буй хаьа ца хаьара. Чернослив, эрг хир ду хьуна, къаравул Ӏаржло хӀорш мад бевллачу хенахь, гуьйран аьлча хӀинца цхьа бутт баьлча. Компоташ дика хуьлу цуьнан чӀогӀа. Цхьа шен чам болуш. Компот хуьлу. ХӀара хьармат. Гурхула хьармат яьлла хӀинца бакъдолуш, дакъаза яьлла. Хьерчаш доккхуш шорта. ХӀорш уже компот шен хьан хилла. ХӀаллакьхир ду хӀокхеран баш компот ян вешан стаг вац. Туьканара цхьа искусственный чемаш бина. Натуральный ю, 100% аьлла тӀеяздина, ерг цхьа дӀовш ца деа, чам ца хуьлу. Меттиг аьлла хила дезаш ду. Сан дайша мийлан шовда. ХӀинца цунна тӀе ваха вай ма хац суна хӀара йоккхий, яьржаш яьлла хӀокхий. ХӀокху сан некъ тайпа ма мац суна. Кхин гена болчу хӀун дина хир ду ма хац суна. Сайн кхаа дас сар мелле хаьа суна. Сайн кхаа ден каш мичахь ду хаьа суна. ХӀоккхахь долуш ду хӀара. ХӀара шлангаш туьйсуш, юрт чу охьа а даьхна, дӀа ца ихийта буьххье хӀума йоьллина. Дехьавала карах ца долу сан. ХӀокху чохь хӀокхо дечигаш бу хӀара хьан долуш ду. ДогӀу адамаш ледаш. Хи юьсту чу даьхьчо шена совдаьллара дӀа ца яхийта йоьллина хӀара йош шена. Дика шовда долу дела, юьсту чу даьхьна цхьаболчара шланг йийцина ваха. Сан дас мийлана, сан ден дас мийлана шовда ду. Аса мийлана. Шен рицкъ долчо кхидӀа а мелар ду. АллахӀ воцчун массо а хӀуманаш чаккхе ю-кх. Шен чаккхе ерг дӀавойда, чаккхе яьллара хӀу дуьнен чохь. Ца яьллара кхин дӀа шен хьан кхаччалц Ӏа. И дӀа а хьалдаханара хьех. Хьех ду и, оьрсаша липа олу цунах. ТӀаккха цунна лахара баӀар аса доьгӀна дара, тӀаьхьа имма доккхалла хӀинца. Мангал хьокхучу хенахь, мангал хенахь оцу хьеха кӀел са доккхуш, чай кхехкош. Самукъане хӀума дара. Зама хазахиллера. Делахь а хӀоранна шен-шен зама хазахийта-кх. ХӀаъ, тхо долчу цхьа воккха стаг вара-кх, Дала гечдойла. Цо олура-кх: цхьаболчарна эхар зама ю хӀара, цхьаболчарна заза доккхуш зама ю хӀара, олий. Заза даьккхина, ирзо хьакха везаш стаг вац. Стом мичахь бу хьаьжна схьаэца везаш стаг вац. ТӀаккха мангал хьакха везаш стаг вац. Дерриг хӀума супермаркет чу дирзина. Супермаркет. Бааш ду кӀезиг, дукха дац. ХӀошара бӀаьстенаш цхьа шило иккхина. Стом хӀума догӀу дехьа берг суьйлийн кхор олуш. Груш олу цунах, оьрсаша олу. Нахам кхор олу цунах. Иштта ду-кх. Хаза меттиг яра. ДӀа шина гу юккъе гӀо хьадолуш. Чоран хи олуш долу хи ду хӀокхара дӀа. Цхьа 100 метр иштта элс хӀума хир ду. Оха хӀокхахь мангал хьокхуш, докъар кечйичу хенахь, цуьнан бен чай мала а ца молура. ХӀунда аьлча гена дацара цхьа эца, шовда а дика долуш шехьа. Чайн духу исбаьхьа хуьлура цуьнан. Мерза хуьлура, ша тайпа хуьлура. ХӀинца чайник чу чай тесна, цуьнах чай даккхарх цу доле зударша пакеташ оьцу туьканара супермаркетера. И пакет дерриге краска ду. И краска хилар гуш ду, и хих хьакха ма деллинехь, и чай чохь долу зока дуззе басар долу цунах. А бакъалла а долу чай чу тесначу хенахь хичахь, 5 минотехь бен, мел дика дерг 10 минотехь бен дала дезаш дац. ХӀара база ду. Оьрсаша ель олу хӀокхунах. Вайнаха база олу. Дуьнен тӀера довш хӀун ду боху, исчезающий вид. ЦӀечу киншкий тӀе а даьккхина боху, красный киншкий. Базанаш дала агӀо олуш ю оцу басахь массо а дерг база ду. Борз йолу корта олу цунах. Даим оцу буьххье буьйсанна борз угӀуш хилла, хӀинца угӀу ца угӀу-м хац суна. ТӀаккха наха борз тӀе олу корта аьлла. Тахана погода дика йоцуш лоций-м хац, иштта дӀахьаьжча гуш ерг бена ю. Иштта ду-кх хьал. ДӀарниг хьармат ю. Иза ваша хӀинца уже хиллачу новкъа ю. Хьалхе хила хьармат. Ахь, хьай-хьо, Ӏайндахь. Са доӀуш. Иштта дӀахьаьжча гуш ерг эртан коьрта нагахь хьо лоцуш елахь. Погода дика йоцуш хаац. ХӀинца хьан гучуйолуш ерг лекхачу коьрта. Лекхачу коьрта хӀунда хуьлу хьуна кхеташонан корта чӀентара. ТӀаккха дӀа дитташ дуьхьал долуш чӀентара. ТӀаккха охьатӀур тӀе отар иза хӀокхо лоций хаац, бӀаьрго-м лоций. Гуржан мохк, Биной. Иштта чӀогӀа Ӏалам ду-кх цигахь. ХӀокху меттехь тхан дайн хиллачохь цхьа тоьла югӀур ю ас аьлла, ният дара сан. Иза ният хилла ди сан. Хаац, бераш шаьш югӀур ю боху. ХӀумеге, АллахӀ ша цхьаъ вар лойла вайна. АллахӀ къинхетам бе ахь сан нанойх, сан дайх, соьх. АллахӀ цхьаъ веш, элча бакъвеш болчарех, массарах хьо цхьаъ вечарех хьайн къинхетам бе ахь, АллахӀ. хьо цхьаъ веш хӀокху дуьнен чуьра дӀадахалло ахь тхуна. Тхан тӀаьхьара дош ла илаха иллаллах боху дош де ахь, я АллахӀ. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.